Hnub no na, hnub no peb mus txiav taws, kuv khuv siab ces peb mus hais zaj lus txij hais tias cas lub teb lub chaw ua zug kuv koog, nim muaj muaj kab mob ces nim ua rau peb khuv khuv siab li no los. Peb muaj peb cov no tag nrho, peb lwj siab quas ntsuav ces peb hais rau ib tsoom seb suav dlawg hais tias hais tsis zoo los suav dlawg zam lub txim nawb. Ib tsoom niam tsoom txiv nyob saum fuab cu, suav dlawg lam hais zaj lus txij coj lus rau suav dlawg noog saum fuab cu xwb es tsis zoo los zam lub txim los. Es kuv lub YouTube ces hu ua Nkauj Hmoob Toj Siab no, kuv yog Nkauj Hmoob Nyab Laj. Hais rau cov phooj ywg nyob Thaib teb, Nplog teb, Fab Kis teb no lawm los pab txhawb nqa kuv, koj xia hu lub YouTube hu Nkauj Hmoob Toj Siab no na. Ob cas tus yog los twb, ob cas lub teb los tus, hmoov lub chaw ni tes tus yus tob qos yeej lawm txus. Txus tag nuav los yuav yog nkaus ntsuab nrog nag no lug tsum tau tus le. Es teb chaws tus yus tob qos yeej tus tes tom tsooj los mi hov pis yuav qis nus tob qos ni tus cuag ntsib tej ni lug leej. Yog twb ob cas xyoo no es lub teb los tus hmoov lub chaw uas yog tob qos yeej tes yuav rau peb tsoom Hmoob lub chaw mus lwm siab hauv ntug. Yog los twb ces tag ntug yog los twb ob cas lub teb los tus hmoov lub chaw no tes tus le los teb chaws no yuav yog tag nkaus ntsuab nrog nag no lug tsum es ces tsum tau tus tom tsooj los hov pis no qis nus tob qos ni tus cuag ntsib ntawd ni lug leej. Yog twb ob cas xyoo no es yuav muab lub teb los tus lug lub chaw ceeb ob lawm yog tob qos yeej cas ni ob rau peb Hmoob lub chaw mus lwm plawv ho los leej. Yog twb ces tag ntug yog los leej yog qos twb ces yuav yog tus pum maj qos sub siab los tus lug tsis zoo es pum maj qos sub yuav muaj tag nrho lug ne tus kab mob lawm cov lug tso thooj ntsoog ni ntug yog los twb es ces peb cim paam tseb lug peb cov no cas peb yuav tau noj tsis tau dleb tes peb yuav muab khaws nkaus tog rau lwm ne tso lwm xyoo. Ob cas ni yuav yog pum maj qos sub siab tsis ncaam es ces pum maj qos sub yuav muaj tag nrho tus ne kab mob lug tso lam thaam ni lug twb ntshe yuav lam lug tuaj qos lug tuaj tes lug nto lawm nplej ni lug twb ces peb cim paam tseb los peb cov tau noj tsis tau dleb tes Ces peb yuav mus tau lwm xyoo txog rau lwm nim nej los leej yog tub. Ob caag ntuj yog los tub, ces peb muaj tus ntuj yog los tub caag ci paam tseg peb cov tau no. Tsis tau dlej tes yuav muab hla dlej me tsoom mas tsoom ntog tus tso khaws ceb os los leej nyob qhov tub. Ntshe peb ci paam tseg peb cov tau no tsis tau ncig, ces peb yuav muab tag nrho tes me tsoom mas tsoom ntog tus tso khaws ceb hos. Ces tag ntuj yog los tub, caag xyoo no lub tij los tus moog lub chaw ua yog tuaj qos yeej tus, tes nim ntuj yog los tub, ntshe yuav tes ces muab lub niag paam tseg peb cov tau no. Tsis tau dlej ib ci paam tseg peb cov nim zoo tas zus tuaj qos zog li kws. Koj me nag dlis los nag txhob nim ntxuv, tuaj qos ntxov niam moog ib vuag lug yug tau tus me yug lawm ntxov los yug tso lus nej los tub. Ces yuav yog tau tus thawm tso tus nub yuav pub peb no, tsis pub peb dlej los ces tus nub tus tso tus tswv tub tsis xav kom mus tas qos ntsho ib niag leej tus twg yuav moog txais tau niag nplej tib lawm txus nyog kev plum mas los tub. Ob caag ntuj yog los tub, ces muab peb cov no tso tag nrho yuav tau no tsis tau dlej. Ntshe lub niag paam tseg peb cov nim zoo li koj nag dlis los me nag txhob yuav lug yug tau tus ntxov tso tus tsuag. Ces tau tus nub cov tso tus tswv tsis kheev tau lawm no, tsis tau dlej los caag. Ces tus nub tus tso tus tswv yuav tsis pub tuaj kom nplej niag tib tug neeg no yuav moog txais tau lawm txus nyog kev tog ntuj yog los tub. Ob caag ntuj yog los tub, caag ces muab peb cov no tag qos ntsho tes yuav khaws nkaus lub 16 xyoo yim plaub nco moog yim yus tuaj qos yeej moog txug tim nyog qab teb hos. Ntshe peb ci paam tseg peb cov no tau no tsis tau dlej tias ntshe lwm nyeem tso lwm xyoo peb yuav tas tau me nag ntsoog nag qos koj ntses ntshus tuaj qos ntxhw tim nyog qab zib nim los leej nyob tub. Ces tag ntuj yog lawm twb ces muab peb cov no tso tag nrho, yuav khaws nkaus lub 10 pluag xyoo 8 pluag nco moog ncig yus tau qaum yeeb moog txug tim neg qab hab hos. Ces yuav tau lwm neg tso lwm xyoo tes yuav zoo li me nag ntsoog nag quav kov ntse tag nrho tau qaum ntxwg tim nyog qab caab ni ntuj yog lawm twb.